Pada Rabu, 7 Agustus 2024, akun TikTok Kang Bus Official membagikan sebuah video unik yang memperlihatkan suasana jalan di sekitar halaman pusat oleh-oleh. Di awal video, terlihat sebuah bus berwarna merah muda yang perlahan melaju keluar dari lokasi parkiran pusat oleh-oleh. Yang menarik, sopir bus tersebut memainkan klakson teloletnya dengan asyik saat meninggalkan lokasi. Alunan klakson telolet yang khas menggema, membuat suasana sekitar pusat oleh-oleh menjadi lebih ramai pada sore hari itu. Warga sekitar yang mendengar alunan klakson telolet tersebut segera berdiri di pinggir jalan, mengangkat ponsel mereka untuk mengabadikan momen unik tersebut. Video ini segera menjadi viral, mengundang banyak komentar dan reaksi dari netizen yang terhibur dengan aksi sopir bus tersebut.